Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inji gelar kepedoman dan dan debah. Ya mak bertirai. Mak medok lambu mangkuk ini lah ikan. Eh, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh. Itu kaso. Pitu kaso. Ya, untuk Kaso inji raja. Raja. Dan dan debah. Perbedaan ya mak pasang ke lalu ho eh tirai. Ini debah buka. Perbedaan. Yang lagi sakit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.